haˉ tcuhˉ laˬ na-e ve chaw le, computer pa haˉ tcuhˉ cawˬ laˇ ve, haˆ loꞈ-e maˇ gaˬ laˇ ve mehˍ. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ puiˉ haˉ ดนตรี hkawˇ kaꞈ tuiˬ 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 k'ai mehˍ le. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. Teˇ hkui a tcuhˉ law heꞈ mehˍ. Teˇ g'aˇ teˇ like, teˇ g'aˇ teˇ share, teˇ g'aˇ teˇ comment le, กดไลค์ กดแชร์ te leh awˬ g'aˇ piˇ laˆ mehˍ. Cuˇ caˇ chehˇ ve yoˬ. Baˉ la poˬ le naˍ kaꞈ maˇ suhˍ, ngaˬ tuˉ k'o yaꞈ sheh kaꞈ oˇ ve haˆ taˆ piˇ a ve. Reel laˇ, reel. Reel maˇ heˆ neˬ, yaweh neˬ reel, reel video htawꞈ leh taˆ a ve. Teˇ hkui law a laˇ sheˍ k'oˆ leh le taˆ piˇ a ve mehˍ. Kaˇ daꞈ mawˬ daꞈ cehˬ daꞈ chehˇ aw le naˍ, hk'aˬ hk'e le. Kaˇ daꞈ maˇ kaˇ daꞈ ve kaꞈ awˬ bon te leh a tcuhˉ k'awꞈ gaˇ laˆ mehˍ le, hk'aˬ hk'e hpehꞈ k'o kaꞈ. A tcuhˉ laˬ leh ve mehˍ. Lawˬ hkawˇ ve yoˬ. A ma te le k'oˆ k'o, computer kanˉ maˇ te laˇ ve, kanˉ maˇ te laˇ ve computer le. Hpaw a maˇ heˆ, huˆ a maˇ heˆ, teˇ te chehˇ ve, awˬ pawˆ ngaˇ pawˆ, teˇ hkui hpaw teˇ hkui huˆ te piˇ a leh k'awꞈ g'a laˇ lawˬ le, teˇ hkui gaˬ leh a. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ le, gaˬ la awˬ mehˍ teˇ pawˆ lehˬ. Gaˬ la peuˬ k'o, teˇ g'aˇ teˇ like, teˇ g'aˇ teˇ share, teˇ g'aˇ teˇ comment le, กดไลค์ กดแชร์ te leh a, teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ laˇ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. Kaˇ daꞈ le naˍ, Facebook paˇ awˬ kaꞈ kaˇ daꞈ le naˍ. Hk'aˬ hk'e paˆ le. Kaˇ maˇ kaˇ ve kaꞈ tcuhˉ k'oˆ a laˇ mehˍ le, chi teˇ hkui ngaˬ kaꞈ chehˇ tawˆ chehˇ ve naˉ le, hpaw kaꞈ hpaw a nyi leh chehˇ kaꞈ chehˇ tawˆ chehˇ ve, kaˇ maˇ kaˇ ve g'a chehˇ nyi ve htaꞈ pa taw, hk'e k'o nawˬ hui kaꞈ gaˬ la peuˬ k'o awˬ bon te leh, kaˇ maˇ kaˇ ve kaꞈ tcuhˉ k'awꞈ hto laˇ. 230 g'aˇ gaˬ la awˬ lawn le awˬ bon uiˍ jaˇ. YouTube paˇ awˬ ve kaꞈ kaˇ daꞈ chehˇ aw le. Kaˇ daꞈ chehˇ ve law k'o, awˬ bon te leh, liꞈ maˇ bvuhꞈ puiˉ k'o, teˇ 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 bvuhꞈ taˍ laˇ. Yaꞈ hk'aˇ liꞈ bvuhꞈ puiˉ a k'o, le liꞈ a tcuhˉ bvuhꞈ a laˇ mehˍ. Kaˇ daꞈ maˇ kaˇ daꞈ ve kaꞈ, loꞈ la leh awˬ g'a ga กดไลค์ กดแชร์ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Kaˇ daꞈ mawˬ daꞈ cehˬ daꞈ chehˇ ve law k'o kaꞈ le awˬ g'aˇ piˇ a laˇ mehˍ teˇ g'aˇ le le kaꞈ. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. YouTube paˇ awˬ kaꞈ, le taˆ la awˬ lawn mehˍ le ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ YouTube paˇ awˬ kaꞈ 243 g'aˇ gaˬ la awˬ lawn. Hk'aˬ hk'e le naˍ, YouTube paˇ awˬ kaˇ daꞈ laˇ. Teˇ g'aˇ kaꞈ aˉ hk'awꞈ laˇ mawˬ k'oˆ ma, kaˇ maˇ kaˇ ve oˬ, อลิชา ชีวิตที่เราชอบ k'oˆ leh, teˇ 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 feu taˆ laˇ law le kaˇ daꞈ chehˇ awˬ lawn mehˍ. Laˇ huˍ ma kaꞈ teˇ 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 feu taˆ laˇ law le awˬ bon uiˍ jaˇ le kaˇ daꞈ chehˇ aw k'oˆ gaˇ ve yoˬ le teˇ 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 ve awˬ hiˆ chaw. Kaˇ daꞈ chehˇ aw k'oˆ leh le tcuhˉ kuiˬ yuˬ pawˍ taˍ ve yoˬ mehˍ. Hk'e k'o nawˬ hui kaꞈ kaˇ daꞈ chehˇ ve law k'o, awˬ bon te leh le teˇ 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 le a tcuhˉ bvuhꞈ taˆ laˇ mehˍ teˇ g'aˇ le le kaꞈ. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ le, haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. Facebook paˆ oˬ, Facebook paˆ kaꞈ 421 g'aˇ gaˬ la-oˬ law. Kaˇ daꞈ chehˇ awˬ ceˇ le, ฤทธิชัย kaꞈ le awˬ bon uiˍ jaˇ le, เป็นได้แค่คนสำรอง kaꞈ teˇ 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 ceˇ, Daˇdaˇ kaꞈ teˇ teˇ teˇ, awˬ viˉ ma na sawˉ caˇ yawˬ kaꞈ kaˇ daꞈ jaˇ mehˍ ceˇ le, รักแท้แพ้ความรัก k'oˆ leh kaˇ daꞈ ceˇ le, awˬ bon uiˍ jaˇ. Facebook awˬ meh kaꞈ mehˍ puiˉ caˍ le, รักแท้แพ้เพราะรัก ceˇ. Awˬ meh kaꞈ ca meh puiˉ jaˇ. Awˬ viˉ ma na hkaˇ sehˉ hawˉ kaꞈ le kaˇ daꞈ mawˬ daꞈ jaˇ mehˍ saˍ ma awˬ ceˇ, maˇ iˍ kaꞈ le kaˇ daꞈ jaˇ-oˬ mehˍ ceˇ. Awˬ viˉ ma na sawˉ k'oˆ leh law na chehˇ a ve mehˍ. Awˬ viˉ paˍ caˇ yawˬ k'oˆ leh kaˇ daꞈ jaˇ. ณัฐวุฒิ kaꞈ le teˇ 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 piˇ taˍ laˇ ve kaˇ daꞈ jaˇ ceˇ, awˬ bon uiˍ jaˇ le. เริ่มต้นใหม่กับฉัน kaꞈ le teˇ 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 le. พ่อชัยพร kaꞈ teˇ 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 le, awˬ bon uiˍ jaˇ le. Kaˇ daꞈ awˬ lawn mehˍ teˇ pawˆ lehˬ, สุภาพร kaꞈ le awˬ viˉ ma na miˇ ca leh kaꞈ le teˇ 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 feu laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Awˬ viˉ ma na heh hehˉ miˬ le แม่ขวัญพร k'oˆ leh kaˇ daꞈ ceˇ le, awˬ bon uiˍ jaˇ le. Kaˇ maˇ kaˇ ve kaꞈ na piˇ ve hk'a suhˍ le hk'a dehꞈ k'awꞈ k'oˆ hk'awꞈ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Kaˇ daꞈ chehˇ awˬ lawn le, chaw pawˆ pawˆ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ awˬ bon uiˍ jaˇ. Kaˇ maˇ kaˇ ve kaꞈ na piˇ ve hk'a suhˍ hk'a dehꞈ k'awꞈ hk'awꞈ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ yoˬ. YouTube paˆ kaꞈ le awˬ viˉ ma na bon Laˇ hu ma kaꞈ le, Fish Road k'oˆ laˇ teˇ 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 le yawˇ kaꞈ kaˇ daꞈ chehˇ awˬ ceˇ le, awˬ bon uiˍ jaˇ, awˬ bon uiˍ jaˇ. Loꞈ la leh awˬ hto laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Kaˇ maˇ kaˇ ve kaꞈ le na piˇ ve hk'a suhˍ k'awꞈ hk'awꞈ laˇ chehˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Oˬ, kaˇ daꞈ law le. Kaˇ daꞈ le. Kaˇ leh awˬ nyiˇ hpawˇ kaˇ e le naˍ, teˇ peuˬ k'awꞈ chehˇ a nyi shaˍ mehˍ. Hk'e k'ai le naˍ. Kaˇ daꞈ chehˇ aw laˇ. Hello, nyiˇ maˬ shehˆ maˬ leh maˇ kaˇ nehˬ aw. Hello, awˬ hkawˇ hk'a dehꞈ kaˇ daꞈ le. Hello, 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 maˇ heˆ law vaˬ. Hiˉ, awˬ hkawˇ hk'a dehꞈ maˇ daꞈ law vaˬ yaꞈ puiˉ chi. Teˇ hkui sheˍ mehˍ, maˇ heˆ teˇ caˆ. Hello, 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 hello. Oˇ chi huˉ a kaꞈ kaˇ heˆ hk'e k'ai le. Hello, hello, hello. Maˇ cawˇ law mehˍ, awˬ hkawˇ maˇ daꞈ le. Awˬ hkawˇ maˇ daꞈ ne yaꞈ puiˉ haˉ aw, teˇ hkui sheˍ mehˍ. Oˬ, maˇ heˆ ve a te chehˇ law. Hello, hello, hello. Chi ve a maˇ nyi a kaꞈ maˇ maˇ loꞈ e a ve law le, teˇ hkui sheˍ mehˍ ngaˬ hpaw na nyi leh, nawˬ hui kaˇ daꞈ awˬ k'oˆ laˇ ve teˇ k'o awˬ bon uiˍ g'a le, yaꞈ hk'aˇ maˇ heˆ ve teˇ maˬ loꞈ e chehˇ law. Teˇ hkui sheˍ mehˍ le, maˇ heˆ ve teˇ maˬ loꞈ e a ve law mehˍ. Auto, audio. Oˬ, microphone. Awˬ hkawˇ hk'a Hello. Oˬ, chi suh law nyi. Teˇ hkui sheˍ mehˍ le, microphone. Chi ve coˇ na awˬ ve a กล้อง a tawˆ ve hk'e te leh awˬ hkawˇ hk'a dehꞈ maˇ cehˬ ve mehˍ, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ. Teˇ hkui sheˍ mehˍ gu a shaˍ le. Microphone chi teˇ maˬ maˇ heˆ le. Hello. Ok. Teˇ pawˆ lehˬ, awˬ hkawˇ daꞈ-oˬ le naˍ. Awˬ hkawˇ aꞈ chehˇ nyi chehˇ ve mehˍ le awˬ hkawˇ aꞈ. Teˇ hkui sheˍ mehˍ. Kaˇ ve awˬ hkawˇ tuˉ k'o yaꞈ hk'aˇ yawˇ maˇ cehˬ daꞈ ve. Awˬ hkawˇ daꞈ-oˬ le naˍ. Eˬ, le awˬ hkawˇ chi chehˇ nyi chehˇ ve mehˍ le awˬ hkawˇ. Awˬ hkawˇ chi teˇ hkawˇ k'ai cawˇ ve yaꞈ sheh htaˇ ve maˇ heˆ ve teˇ caˆ loꞈ e a ve lawˬ le. Teˇ pawˆ lehˬ awˬ hkawˇ daꞈ-oˬ mehˍ le daꞈ-oˬ laˇ. Teˇ pawˆ lehˬ awˬ hkawˇ daꞈ-oˬ mehˍ. Teˇ pawˆ k'awꞈ chehˇ a nyi shaˍ le. Awˬ hkawˇ maˇ daꞈ. Daꞈ-oˬ le naˍ. Eˬ, le awˬ hkawˇ chi chehˇ. Ok, teˇ pawˆ lehˬ daꞈ jaˇ-oˬ le awˬ hkawˇ le a sheh awˬ hkawˇ maˇ daꞈ ve. Coˬ ve a maˇ k'oˆ le กล้อง a ve awˬ hkawˇ cawˇ ve loꞈ e a ve lawˬ le hk'e k'o awˬ hkawˇ maˇ daꞈ ve cawˇ ve loꞈ e k'o naˉ. Teˇ pawˆ lehˬ awˬ hkawˇ daꞈ-oˬ mehˍ le awˬ hkawˇ daꞈ-oˬ. Yaꞈ sheh awˬ kaˇ ve yaꞈ hk'aˇ awˬ hkawˇ maˇ daꞈ ve le a ma te leh k'o ma e a maˇ loꞈ e ve naˉ. Ma e a maˇ loꞈ e ve htaꞈ pa taw le awˬ hkawˇ maˇ daꞈ ve. Teˇ pawˆ lehˬ cehˬ daꞈ-oˬ le awˬ hkawˇ cehˬ daꞈ-oˬ le kaˇ ve ceh tiˉ maˇ heˆ cehˬ kaꞈ cehˬ daꞈ-oˬ le. Hk'e k'ai le. K'oˆ taˇ nyi mehˍ le kaˇ daꞈ jaˇ laˇ-oˬ e. Awˬ bon jaˇ kaˇ toˉ kaˇ ve yoˬ le hk'e te leh awˬ hkawˇ maˇ cehˬ ve yaꞈ sheh htaˇ le. Teˇ pawˆ lehˬ kaˇ daꞈ laˇ-oˬ lawˬ le awˬ bon jaˇ le k'awꞈ hto laˇ chehˇ ve kaꞈ. Awˬ bon jaˇ mehˍ awˬ chawˇ paˆ htaꞈ g'a ga pehˍ piˇ laˇ chehˇ ve le teˇ g'aˇ teˇ chehˇ nyiˇ chehˇ piˇ ve lehˬ g'a ve aꞈ kehˉ awˬ bon uiˍ ve ceˇ. Shaˍ piˇ maˇ k'o shaˍ maˇ la ve ceˇ mehˍ. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ kaꞈ awˬ chawˇ paˆ htaꞈ pehˍ piˇ hpehꞈ ve yoˬ le Facebook hpawˇ maˇ k'oˆ YouTube hpawˇ kaꞈ naˉ. Awˬ chawˇ paˆ htaꞈ chehˇ piˇ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. Shaˍ chehˇ piˇ k'o shaˍ awˬ bon g'a maˇ ve naˉ le nawˬ hui kaꞈ awˬ bon g'a ve, piˇ ve lehˬ g'a ve aꞈ kehˉ awˬ bon uiˍ ve k'oˆ ve htaꞈ pa taw, loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo le chi kaꞈ yehˇ k'ai yaˇ laˬ law k'o yehˇ tuˬ ve caꞈ hk'eu caꞈ hk'aˇ kaꞈ awˬ yanˇ hk'aˇ suh mawˇ e ve leh le chaw yaˇ teˇ mawˇ e ve maˇ heˆ le caꞈ hk'eu caꞈ hk'aˇ kaꞈ. Daꞈ jaˇ mehˍ saˍ laꞈ ma ceˇ awˬ bon uiˍ jaˇ le k'awꞈ hto hk'awꞈ laˇ chehˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Ok, teˇ pawˆ lehˬ kaˇ daꞈ-oˬ le. Taˍ yoˬ mehˍ. Awˬ bon daꞈ jaˇ. Yaꞈ puiˉ haˉ teˇ pawˆ kaꞈ daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ pawˆ k'awꞈ g'aꞈ mi la leh a, choˬ paˉ oˇ paˉ lo chehˇ taˍ ve ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ teˇ geh yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve k'oˆ ve รายการ awˬ hk'aw lo teˇ pawˆ k'awꞈ g'aꞈ mi la leh a, choˬ paˉ oˇ paˉ lo chehˇ taˍ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ htaꞈ teˇ geh g'a k'awꞈ k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai chehˇ ve htaꞈ pa taw, awˬ lawn peuˬ lehˬ teˇ g'aˇ le le htaꞈ taˍ uiˍ yawˆ yan ve awˬ hk'aw lo yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ hk'aˬ hpawˇ chi hpawˇ lo chehˇ taˍ ve hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ le. Teˇ g'aˇ le le htawˇ kaꞈ caˇ mehˍ dawˬ mehˍ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ ha lehˬ dawˇ sha chehˇ-aw laˇ. Chi teˇ ceuˬ ve awˬ yanˇ kaꞈ neˇ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo lehˬ mvuhˇ kaˆ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Mvuhˇ maˇ kaˆ k'o htawˇ kaꞈ mvuhˇ kaˆ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ chehˇ sha cawˬ sha puiˉ tuˬ awˬ pon, caˇ ve dawˬ ve chehˇ ve cawˬ ve teˇ ceuˬ le le hpawˇ kaꞈ a yiˇ te leh awˬ, a shu yawˇ awˬ to yawˇ yehˬ k'a htaꞈ le hk'a dehꞈ nyi haꞈ shaˉ daꞈ k'ai sheˍ mehˍ. Leh yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ kaꞈ chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo lehˬ, suhˉ peuˬ teˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ, 12 ha pa December ha pa awˬ hk'aw lo, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo lehˬ ha pa suhˉ k'awˇ nyi gaˬ peuˬ ve yoˬ. Leh chi hk'awꞈ htawˇ kaꞈ 2024 hk'awꞈ lawˇ hk'awꞈ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ le yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ chi htawˇ kaꞈ nyiˇ hpawˇ teˇ geh awˬ tcuhˉ cehˇ ไลฟ์สด tawꞈ k'ai chehˇ ve yoˬ. Awˬ lawn teˇ hpawˇ lehˬ ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ ve Facebook fan page Hi Laˇ hu yaˇ k'oˆ ve hpawˇ ไลฟ์สด te tawˆ k'ai chehˇ-aw. Peuˬ aˉ leh nyiˇ hpawˇ teˇ hpawˇ law k'o YouTube hpawˇ Lahu Voice Thailand k'oˆ ve hpawˇ kaꞈ awˬ tcuhˉ cehˇ ไลฟ์สด tawˆ k'ai chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ hk'aˬ hpawˇ sha hpawˇ cawˬ k'o uˉ hpawˇ hpawˇ na leh teˇ geh yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo choˬ paˉ oˇ paˉ lo hpehꞈ k'ai chehˇ ve awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh teˇ geh ka daꞈ ceh daꞈ leh teˇ geh yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. Leh yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ yuˬ veu laˇ leh le k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ laiˉ law yuˬ veu laˇ taˍ ve yoˬ mehˍ. Chi teˇ hkui ngaˬ hui awˬ lawn peuˬ te lawˬ teˇ geh yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ ve lehˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ k'ai chehˇ ve awˬ ceuˬ awˬ yanˇ, mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ mvuhˇ kaˆ mvuhˇ haw hpawˇ caˉ daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawn ngaˬ hui yuˬ veu laˇ leh le teˇ geh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ yoˬ mehˍ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, mvuhˇ kaˆ ve maˇ peuˬ heꞈ mehˍ. Chi htaꞈ pa taw, aˉ poꞈ maˇ k'oˆ le aˉ poꞈ lehˬ taˇ g'awˇ doˆ heꞈ mehˍ le awˬ lawn k'o, chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo hehˆ paˍ miˬguiˬ hpawˇ ve mvuhˇ kaˆ mvuhˇ haw gawˬ ma teˇ diˬ k'awꞈ meuˆ tsuhˇ veu laˇ leh, neˉ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ leh ภาคอีสาน hpawˇ shu aꞈ kehˉ heuˆ la maˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o, teˇ kaꞈ teˇ ti law k'o kaꞈ mvuhˇ yeˬ kaꞈ tcuhˉ cehˇ laˬ leh awˬ, mvuhˇ kaˆ ve mvuhˇ haw gawˬ ma hehˆ paˍ miˬguiˬ hpawˇ ve chi teˇ diˬ meuˆ leh gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, neˉ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ gawˬ leh kaˆ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Mvuhˇ kaˆ ve awˬ shaˉ อุณหภูมิ k'oˆ ve kaꞈ le, 2 taˍ leh 3 องศา hk'a gaˬ yawˇ yaꞈ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Hk'e k'o, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ ceuˬ awˬ yanˇ le piˍ pa k'ai chehˇ ve htaꞈ pa taw le ngaˬ hui awˬ to kaꞈ piˍ pa leh awˬ ceuˬ awˬ yanˇ hk'a suhˍ g'aꞈ mi leh awˬ, neˉ hui awˬ to awˬ g'aˇ awˬ shaˉ hk'a dehꞈ cawˬ leh a naˬ htaꞈ tawˍ daꞈ g'aˇ k'ai tuˬ awˬ pon, caˇ ve dawˬ ve chehˇ ve cawˬ ve zuhꞈ ve k'a ve g'aˇ jehˇ ve le nyi ma taˍ hk'aˇ chi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo htawˇ le hk'a dehꞈ chehˇ sha cawˬ sha g'a tuˬ awˬ pon naˉ le teˇ g'aˇ le le kaꞈ a yiˇ teꞈ mehˍ. Leh le yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ kaꞈ yuˬ veu laˇ leh le k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ ve sa taˇ teˇ hpaˍ kaꞈ laiˉ law yuˬ veu laˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o, mvuhˇ kaˆ mvuhˇ haw htaꞈ nyi ve law k'o kaꞈ, nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ law k'o kaꞈ mvuhˇ yeˬ cawˬ heꞈ ceˇ mehˍ. A loˬ, Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ le awˬ, iˉ kaˆ htuꞈ ve kaꞈ teˇ kaꞈ kaꞈ law k'o iˉ kaˆ yawˇ e geh sheˍ. Yaꞈ hk'aˇ teˇ kaꞈ kaꞈ law k'o iˉ kaˆ htuꞈ a ve kaꞈ maˇ fiˍ heꞈ ve yoˬ. Yehˬ kaꞈ daꞈ kehˬ tuˬ ve kaꞈ shaw suhˆ maˇ peuˬ g'a heꞈ ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ 12 taˍ leh 11 nyi ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo moˉ laˇ tsuhˇ g'uiˬ a da ma hpawˇ mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ teˇ diˬ k'awꞈ meuˆ huiˍ la leh, Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ 12 taˍ leh 11 nyi hk'a gaˬ mvuhˇ yeˬ teˇ pui lonˉ k'awꞈ loꞈ la tuˬ yoˬ ceˇ. Teˇ kaꞈ teˇ ti law k'o kaꞈ mvuhˇ yeˬ kaꞈ laˬ maˇ jaˇ tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Laˬ tuˬ ve mvuhˇ yeˬ เปอร์เซ็นต์ tehˆ g'a ve chaw le 40 เปอร์เซ็นต์ taˍ leh 60 เปอร์เซ็นต์ ceˇ. Chaw le Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ mehˍ, awˬ kaˍ awˬ nyu hpawˇ maˇ heˆ mehˍ le Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ. Hk'e k'o nyi ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ le chaw paˉ oˇ paˉ lo lehˬ, yaꞈ nyi ha pa suhˉ k'awˇ nyi taˍ leh awˬ naˉ le 13 nyi ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo lehˬ, nyi ve teˇ yanˇ htaˇ mvuhˇ shawˉ naꞈ hpawˇ law k'o moˍ fiˆ cuˉ daweh k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Hk'e te leh lehˬ ve awˬ shaˉ 1 taˍ leh 3 องศา k'awꞈ taˆ la tuˬ yoˬ ceˇ. Yaꞈ shawˉ leh shawˉ pawˍ naˉ le yaꞈ nyi shawˉ pawˍ a ciˉ k'awꞈ gawˬ aˉ k'o le hpaꞈ nyi hpiˇ nyi law k'o teˇ pawˆ lehˬ ve awˬ shaˉ k'awꞈ taˆ la k'oˆ ve law mehˍ. Ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ lehˬ ve awˬ shaˉ le 12 taˍ leh 13 nyi k'awꞈ taˆ la k'o, 14 nyi taˍ leh 15 nyi law k'o teˇ pawˆ le mvuhˇ kaˆ ve mvuhˇ haw gawˬ ma k'awꞈ meuˆ huiˍ la leh naˉ le teˇ pawˆ k'awꞈ gawˬ leh k'awꞈ kaˆ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. 2 taˍ leh 3 องศา hk'a gaˬ k'awꞈ yawˇ yaꞈ e tuˬ yoˬ ceˇ le. Teˇ nyi nyi lehˬ taˆ la k'o teˇ nyi nyi k'awꞈ gawˬ, teˇ nyi nyi k'awꞈ kaˆ le chi hk'e hpehꞈ ve law mehˍ. Hk'e te leh hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ hpawˇ hk'aw mvuh lawˬ naˉ kuiˬ awˬ ti teˇ hpaˍ law k'o, kaˆ jaˇ k'ai tuˬ k'oˆ law le. Mvuhˇ kaˆ ve awˬ shaˉ อุณหภูมิ kaꞈ 6 taˍ leh 14 องศา hk'a gaˬ yaꞈ la tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o awˬ kaˍ awˬ nyu le ภาคอีสาน hpawˇ Htaiˇ miˬguiˬ awˬ k'awˉ tcuh teˇ taw hpawˇ hk'a gaˬ le yaꞈ nyi shawˉ pawˍ ve awˬ yanˇ a ciˉ k'awꞈ gawˬ aˉ k'o le hpaꞈ nyi hpiˇ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo teˇ pawˆ lehˬ ve awˬ shaˉ k'awꞈ taˆ la leh, awˬ hk'awꞈ nawˉ le 14 nyi taˍ leh 15 nyi law k'o teˇ pawˆ k'awꞈ gawˬ leh k'awꞈ kaˆ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Le chi hk'awꞈ paˇ awˬ lehˬ hk'aˬ hk'e k'ai tuˬ naˍ maˇ suhˍ le. Yaꞈ hk'aˇ cuˇ yiˍ cawˬ paˍ กรมอุตุนิยมวิทยา hpawˇ yawˇ hui chaꞈ nyi tehˆ nyi leh awˬ sa taˇ piˇ laˇ taˍ ve lehˬ, Christmas le maˇ gaˬ sheˍ g'uˇ suhˍ htaˇ law nyi-a ve yoˬ ceˇ mehˍ le. 25 nyi maˇ gaˬ heꞈ htaˇ naˉ le, hk'e k'o 19 nyi taˍ leh 23 nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaˆ maˇ kaˆ ve le awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo teˇ pawˆ k'awꞈ law nyi-a tuˬ yoˬ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ le mvuhˇ kaˆ k'ai tuˬ ve awˬ hk'aˇ เปอร์เซ็นต์ cawˬ maˇ ceˇ le. Hk'e k'o hk'aˬ hk'e k'oˆ htawˇ kaꞈ le ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ mvuhˇmiˬ hpawˇ ve sa taˇ teˇ hpaˍ law na ve ceh tiˉ yoˬ le. Yaꞈ nyi kaꞈ nyi-a nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo kanˉ te ve kaꞈ awˉ lawˉ peuˇ teˇ nyi naˉ le suhˉ peuˬ teˇ nyi. Hk'e k'o teˇ g'aˇ leh shawˉ pawˍ ve awˬ yanˇ lehˬ, teˇ pawˆ a cuˇ yaꞈ ราชการ saˉ naˉ teˇ pawˆ k'awꞈ jehˇ ve mehˍ. Aˬ htoꞈ ma awˬ nyi aꞈ jehˇ ve le k'oˆ k'o le shawˉ pawˍ ve awˬ yanˇ lehˬ, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo a yiˉ uiˍ jaˇ ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo mvuhˇmiˬ gawˬ lehˬ g'a chehˇ taˍ ve chi lehˬ le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ กฎหมาย k'oˆ ve naˉ le, mvuhˇmiˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ กฎหมาย liꞈ dawˇ cawˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ mvuhˇmiˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ กฎหมาย awˬ hawˉ lo chehˇ ve htaꞈ pa taw mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo gawˬ lehˬ ngaˬ hui g'a chehˇ taˍ ve yoˬ. Hk'e k'o ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ lehˬ le, yaꞈ nyi ve maˇ heˆ le shawˉ pawˍ ve awˬ yanˇ le วันรัฐธรรมนูญ k'oˆ ve awˬ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw a cuˇ yaꞈ ราชการ saˉ naˉ kanˉ te kuiˬ teˇ kaˬ le le kaꞈ shawˉ pawˍ ve awˬ yanˇ lehˬ jehˇ ve mehˍ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ a hpu awˬ ca caˉ daꞈ e te ve maˇ k'oˆ, saˉ laˇ kaˇ awˬ ca caˉ daꞈ e ve law k'o kaꞈ shawˉ pawˍ taˇ k'ai heꞈ mehˍ le. Awˬ lawn k'o a cuˇ yaꞈ ราชการ saˉ naˉ teˇ hpaˍ shawˉ pawˍ ve awˬ yanˇ hk'a peu-eˬ kaꞈ jehˇ peuˬ ve mehˍ. Awˬ lawn k'o shawˉ awˬ lawn k'o ha pa liꞈ kaꞈ nyi k'o k'awꞈ mehˆ nyiˉ-ehˍ te-a ve le. Shawˉ awˬ lawn k'o lehˬ วันรัฐธรรมนูญ awˬ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo mvuhˇmiˬ jawˇmawˇ hkunˉ hawˉ hkanˇ suhˍ g'aˇ teˇ g'aˇ yawˇ taˍ k'awꞈ-a ve ceˇ mehˍ. Laˍ zaˍ vaˍ awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve lehˬ le, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ jawˇmawˇ hkunˉ hawˉ hkanˇ suhˍ g'aˇ teˇ g'aˇ le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo g'a yehˇ chehˇ ve le, mvuhˇmiˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ กฎหมาย dawˇ chi teˇ dawˇ lehˬ yawˇ taˍ k'awꞈ taˉ ve ceˇ. Le hk'e k'o oˇ teˇ co-e taˍ veu laˇ leh yaꞈ nyi co-e hk'a gaˬ le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo g'a yehˇ chehˇ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ กฎหมาย chi teˇ hpaˍ lehˬ gu laˬ pa laˬ ve le hk'a peu-eˬ 20 pawˆ gaˬ peuˬ law mehˍ. Hk'e k'o chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui yehˇ chehˇ ve lehˬ 2566 htaˇ gu taˍ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ กฎหมาย dawˇ awˬ hawˉ lo le ngaˬ hui chehˇ leh yehˇ laˬ chehˇ ve yoˬ. Hk'e k'o ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo mvuhˇmiˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ กฎหมาย dawˇ taˍ laˬ ve kaꞈ naˉ le mawˬ jaˇ ve yoˬ. Le hk'e k'o jawˇmawˇ hkunˉ hawˉ hkanˇ suhˍ g'aˇ teˇ g'aˇ yawˇ taˍ taˉ ve yoˬ ceˇ. Le 12 ha pa awˬ hk'aw lo teh taˉ ve ceˇ. Chi htaꞈ pa taw teˇ hk'awꞈ le le kaꞈ mvuhˇmiˬ jawˇmawˇ hkunˉ hawˉ hkanˇ suhˍ g'aˇ teˇ g'aˇ yawˇ taˍ k'awꞈ-a laˇ taˍ ve le laˍ zaˍ vaˍ awˬ hk'aw lo le yawˇ ve awˬ bon htaꞈ dawˇ nawˇ leh ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ teˇ hk'awꞈ le le 12 ha pa December ha pa awˬ hk'aw lo lehˬ วันรัฐธรรมนูญ awˬ nyi tehꞈ k'oˆ leh ngaˬ hui chi hk'e te taˍ uiˍ yawˆ yaꞈ laˬ leh le dawˇ nawˇ leh yehˇ laˬ chehˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'oˆ lo uˉ peunˍ taˍ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ กฎหมาย dawˇ caˉ daꞈ ve laˍ zaˍ vaˍ awˬ lawn kaꞈ le chi sehˉ yuˬ veu laˇ leh ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ mehˍ. K'awꞈ caˉ leh teˇ law k'awꞈ loꞈ-e shaˍ le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo htawˇ chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo sa taˇ awˬ meh bvuhˬ jaˇ ve a ma le k'oˆ k'o le, nyiˇ-a leh le k'awꞈ taˍ naˉ awˬ caˆ hpfuhˆ-e ve ceˇ, jawˬ caˆ hpfuhˆ-e leh yaˇ miˇ ma teˇ g'aˇ suh-e ve k'oˆ ve le. Liꞈ hkawˇ k'a shehˍ ma law le awˬ meh bvuhˬ ve chaw teˇ g'aˇ naˉ, awˬ meh bvuhˬ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ leh yawˇ ca nyiˇ-a leh naˬ ve ceˇ naˆ tsuhˇ yehˬ awˬ hk'aw lo le naˬ ve htaꞈ pa taw yawˇ chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ suh-e ve ceˇ. Le nyiˇ-a leh suh-e ve ceˇ k'oˆ ma chaw k'awꞈ taˍ poˆ poˆ ca te suhˉ keu ve naˉ le hk'e te leh yawˇ awˬ to htawˇ le suh-e ve ceˇ. Le hk'e k'o yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ taˍ leh a cuˇ yaꞈ รัฐบาล kaꞈ k'oˆ tawˆ la ve naˉ, ngaˬ hui nyiˉ kuiˬ awˬ te hpaw-a ve teˇ kaˬ le le kaꞈ le hk'a dehꞈ chaꞈ nyi tehˆ nyi tuˬ yoˬ ceˇ. Nyiˉ ve hpawˇ hiˆ awˍ taˍ ve liꞈ maꞈ maˇ cawˬ leh nyiˉ kuiˬ awˬ te teˇ hpaˍ hpaw leh hk'e te nyiˉ ve law k'o le a yiˇ te tuˬ yoˬ ceˇ. Awˬ lawn k'o nyiˉ-a leh le chaw ca naˬ ca suh puiˉ ve law k'o a yiˇ te tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ le awˬ to nyiˉ ve aꞈ dawˇ cawˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ le nyiˉ puiˉ ve chaw le nyiˇ ve hpawˇ hiˇ awˬ aꞈ ve chaw teˇ hpaˍ geh awˬ ca nyiˇ mehˍ le maˇ heˆ leh le maˇ nyiˇ puiˉ puiˉ ve chaw geh ca nyiˇ k'o naˉ le tawˇ pa te k'o k'awꞈ piˍ awˬ caˆ jawˬ caˆ le awˬ jawˬ caˆ nyiˉ hpfuhˆ e ve maˇ k'oˆ le awˬ mvuhꞈ ku teˇ hpaˍ nyiˉ poˆ e ve law k'o, hpu peuˬ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ naˉ le neˉ hui awˬ to kaꞈ luˬ ve seˆ ve g'a hpuˇ la ve yoˬ. Leh kawˆ tuˬ uiˍ jaˇ ve le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ ve mawˇ saˍ laꞈ g'uˬ k'oˆ ve naˉ, nyiˉ leh le jawˬ caˆ uˉ nawꞈ neˇ awˬ suhˍ caˆ taˆ e chehˇ ve htaꞈ ca nyiˉ piˍ e ve law k'o, le awˬ to teˇ hkuˇ baˆ suh ve a naˍ teˇ hpaˍ kaꞈ hpehꞈ la ve ceˇ. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui chaw yaˇ awˬ to hk'aw lo le maˇ nyiˉ cawˇ ve ngaˇ kaꞈ cawˬ ve ceˇ. Le chaw a ma k'oˆ le chi ve hk'aˬ ma oˬ k'oˆ ve a chi a ma k'oˆ le Laˇ huˍ hkawˇ k'o chi ve chaw mehˆ k'uˉ mawˬ leh meuˇ ve nyi paˇ ve a chi a ma k'oˆ le. Chi teˇ hk'aˇ kaꞈ le g'aˇ hteꞈ taˇ nyiˉ ceˇ a ma te le k'oˆ k'o le chaw kaꞈ teˇ hk'aˇ awˬ chi awˬ mvuhꞈ ku maˇ heh ve ceˇ mehˍ le chi dawˇ tuˬ ve uˉ nawꞈ nehˆ laˇ chaw kaꞈ teˇ hk'aˇ e le chi ve le g'aˇ hteꞈ taˇ nyiˉ ceˇ chi ve kaꞈ maˇ nyiˉ cawˇ ve teˇ ti ceˇ mehˍ le. Yaꞈ hk'aˇ chi nyiˇ a k'o oˉ k'oˍ naˍ ve kaꞈ hkehˇ aw k'oˆ ma le. Peuˬ aˉ leh kaꞈ le chi ve awˬ hk'oˆ kaꞈ k'awꞈ peˍ leh k'awꞈ taˍ chi kaꞈ le maˇ nyiˉ puiˉ a ve law k'o taˇ nyiˉ tcuh ceˇ le. Chaw uˉ nawꞈ nehˆ awˬ suhˍ caˆ naˉ le uˉ nawꞈ nehˆ hk'aw awˬ suhˍ caˆ caˍ piˇ chehˇ ve taˆ e chehˇ ve yoˬ le. Nyiˉ hpfuhˆ e ve law k'o, awˬ to teˇ hkuˇ baˆ suh ve a naˍ teˇ hpaˍ hpehꞈ la ve ceˇ. K'awꞈ peuˬ aˉ leh kaꞈ le chaw hk'awꞈ nawˉ ve seh dawˇ caˆ lonˉ seh dawˇ k'o a mvuhꞈ ku lonˉ ehˍ chi cawˬ ehˍ le seh dawˇ k'oˆ ve yoˬ le. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ k'o chi kaꞈ le maˇ nyiˉ puiˉ ve chaw htaꞈ nyiˉ tcuh ve law k'o nyiˉ hpfuhˆ e la ve ceˇ le. Awˬ mvuhꞈ ku teˇ hpaˍ kaꞈ poˆ e k'o le hpuiˇ a ve law k'o naˉ hteh kaꞈ hteh la ve ceˇ le. Hk'e k'o chaw kaꞈ teˇ kaꞈ ceˇ mehˍ le seh dawˇ lonˉ a kaꞈ le maˇ nyiˉ puiˉ a ve chaw teˇ hpaˍ geh awˬ taˇ nyiˉ ceˇ. Peuˬ aˉ leh kaꞈ le chi ve awˬ hk'oˆ kaꞈ naˉ le chi g'uˇ piˍ kaꞈ maˇ nyiˉ cawˇ ve ceˇ. G'uˇ piˍ chaw le a yiˇ uiˍ jaˇ ve awˬ hk'aw hk'a laiˉ yaꞈ g'uˇ piˍ hk'aw chehˇ a ve ceˇ k'oˆ ma. Hk'e k'o nyiˇ hui e la ve le. Hk'e k'o g'uˇ piˍ chi kaꞈ maˇ nyiˉ cawˇ ve ceˇ. Hk'e te leh ngaˬ hui nyiˇ ve dawˇ cawˇ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o le maˇ nyiˉ sheˍ htaˇ teˇ hkawehˇ naˍ riˍ g'uˇ suhˍ awˬ hk'aw lo caˇ tuˬ teˇ hpaˍ taˇ caˇ ceˇ le k'oˆ gaˇ ve aˬ. Nawˬ hui ca nyiˇ dawˇ k'o le awˬ caˇ peuˬ law k'o naˉ le teˇ hkawehˇ naˍ riˍ hk'e g'a law a heꞈ ve ceˇ. Chaw awˬ caˉ leh chaw nyiˇ ve chi kaꞈ maˇ daꞈ ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o maˇ le a naˍ hpehꞈ ve maˇ k'oˆ le awˬ mvuhꞈ ku hpuiˇ ve a naˍ awˬ tcuhˉ awˬ ma naˍ ve a naˍ chi hk'e teˇ hpaˍ hpehꞈ ve chaw law k'o kaꞈ maˇ nyiˉ cawˇ ve ceˇ le. Leuˉ leh kaꞈ awˬ mvuhꞈ ku hpuiˇ ve a naˍ cawˬ ve law k'o awˬ mvuhꞈ ku teˇ hpaˍ nyiˉ hteh nyiˉ poˆ e la ve yoˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui awˬ to le haw naˍ chiˇ naˍ htaˇ kaꞈ taˇ nyiˉ k'oˆ ve law mehˍ le a lo. Neˉ hui Laˇ huˍ yaˇ k'o chehˇ haˍ laˇ k'o g'aˇ hteꞈ nyiˇ ve aꞈ teˇ dawˇ cawˇ ve k'oˆ ma. Yaꞈ hk'aˇ nyiˇ ve chi kaꞈ awˬ hk'aˇ maˇ cawˇ law k'o le luˬ ve seˆ ve htaꞈ g'a hpuˇ la ceˇ le. Hk'e k'o พิมพ์ ชยดา k'oˆ ve le liꞈ hkawˇ k'a shehˍ ma teˇ g'aˇ ceˇ k'oˆ ma le. Yaꞈ nyi le yawˇ hui awˬ meh bvuhˬ ve liꞈ hkawˇ k'a shehˍ ma teˇ g'aˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw awˬ to suh awˬ kaꞈ le hk'aˬ hk'e te suh ve teˇ hpaˍ g'aˇ hteꞈ k'awꞈ chaꞈ nyi tehˆ nyi ve ceˇ. Hk'e te leh nyiˇ a leh suh ve maˇ heˆ k'awꞈ k'oˆ ve naˉ yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le. Hk'e k'o yawˇ ca nyiˇ ve chaw le chaw k'awꞈ piˍ k'awꞈ taˍ nyiˇ ve ceˇ. Hk'e k'o nyiˇ pawˆ nyiˇ aˉ ve ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ hkui g'awˇ laꞈ g'awˇ awˬ g'aˇ maˇ cawˬ cawˬ k'ai ve ceˇ k'oˆ ma. Hk'e te leh nyi ma kaꞈ viˆ laꞈ sheh kaꞈ viˆ leh awˬ liˇ naˆ tsuhˇ yaw k'ai ve ceˇ. Hk'e te leh naˆ tsuhˇ yaw teˇ chi teˇ ha pa htaˇ ceˇ k'oˆ ma mvuhˇ โรงพยาบาลอุดรธานี hpawˇ haꞈ shaˉ ve ceˇ. Haꞈ shaˉ haꞈ shaˉ leh le yawˇ awˬ to hkui g'awˇ laꞈ g'awˇ chaw awˬ g'aˇ maˇ cawˬ cawˬ teˇ k'ai ve ceˇ. Le hk'e k'o k'awꞈ piˍ a awˬ mvuhꞈ ku hteh ve tuˉ k'o maˇ mawˬ k'oˆ ve law le. Hk'e k'o k'awꞈ g'aꞈ chaꞈ nyi ve chaw le chaw jawˬ caˆ hk'awꞈ nawˉ paˆ ve lawˆ naˍ ve law ceˇ. Le hk'e te leh haꞈ shaˉ ve awˬ hk'aw lo naˉ ICU awˬ hk'aw lo k'awꞈ zuhꞈ leh ติดเชื้อในกระแสเลือด te leh peuˬ laˇ ve ha pa suhˉ hiˉ nyi 12 ha pa htaˇ suh ve ceˇ. Le shaˉ leh heꞈ ve naˉ. Hk'e k'o chi ve kaꞈ nyiˇ ve aꞈ laˬ ve naˍ hk'aˬ hk'e ve aꞈ naˉ le mawˇ saˍ laꞈ g'uˬ kaꞈ teˇ ha เปอร์เซ็นต์ maˇ laꞈ lawˇ ceˇ. Le hk'e k'o hk'aˬ hk'e k'oˆ kaꞈ le ca nyiˇ ve law k'o hk'a dehꞈ nyiˇ puiˉ ve le hk'a dehꞈ nyiˇ leh le hiˆ awˍ taˍ ve naˉ awˬ caˆ htaꞈ nyiˇ puiˉ ve geh awˬ ca nyiˇ le maˇ heˆ law k'o awˬ lawn maˇ heˆ heˆ te leh nyiˇ tcuh ve law k'o nyiˇ maˇ cawˇ e ve law k'o cawˬ kaꞈ nyiˇ hpfuhˆ e la ve yoˬ. Awˬ mvuhꞈ ku kaꞈ poˆ e la ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ le hpehꞈ chehˇ ve awˬ tcuhˇ tcuhˇ ve sa taˇ naˉ le yaꞈ nyi ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo g'a hpfuhˇ g'a hpehꞈ chehˇ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ yuˬ ve laˇ leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ mehˍ. K'awꞈ caˉ leh kaꞈ le teˇ lawn k'awꞈ k'ai shaˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le Syria mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ suꞈ shaꞈ chehˇ ve ceˇ. Chi htaꞈ pa taw le ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ ve สถานทูต le naˉ, Syria mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo ve kaꞈ, Htaiˇ chaw teˇ hpaˍ สถานทูต caˉ daꞈ leh, mvuhˇmiˬ leh suꞈ shaꞈ leh nawˬ hui chehˇ kuiˬ awˬ te awˬ hk'aw lo suꞈ shaꞈ laˇ k'o, สถานทูต teˇ pawˆ teˇ haꞈ hpaw laꞈ ceˇ le. Chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ ngaˬ hui Htaiˇ chaw le, naˉ Syria mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ a ve 23 g'aˇ le, peuˬ laˇ ve teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo suꞈ shaꞈ leh caˉ daꞈ maˇ g'a ve ceˇ le. Hk'e te leh, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo 23 g'aˇ le Syria mvuhˇmiˬ awˬ chehˇ a ve a, caˉ daꞈ g'a oˬ ceˇ teˇ g'aˇ kaꞈ teꞈ chiˉ luˬ ve sheˆ ve maˇ g'a hpfuhˇ ceˇ le. Hk'e k'o, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le ngaˬ hui sa taˇ hpawˇ nyi ve law k'o kaꞈ, Laiˉ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo a shu yawˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo pa haˉ cawˬ ve maˇ heˆ kaꞈ mvuhˇmiˬ tawˍ mvuhˇmiˬ le maˇ na g'a daꞈ ve htaꞈ pa taw pa haˉ cawˬ daꞈ chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ law k'o kaꞈ le iˉ kaˆ laˇ tsuhˇ g'uiˬ hpawˇ naˉ le ngaˬ hui Htaiˇ chaw chaw maˇ mvuhˇmiˬ paˉ ve awˬ ti miˬguiˬ awˬ hk'aw lo loꞈ e ve law ceˇ k'oˆ ma le iˉ kaˆ laˇ tsuhˇ g'uiˬ hpawˇ naˉ le laˇ tsuhˇ g'uiˬ kaꞈ pehˬ a ve cawˬ ve mehˍ le. Co paˆ maˇ mvuhˇmiˬ paˆ co paˆ ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ k'oˆ leh le hk'e te leh, ngaˇ ca paˍ hui sha hpawˇ g'aꞈ paˍ le haw loꞈ k'oˍ g'aꞈ paˍ chaw maˇ mvuhˇmiˬ paˉ ve awˬ ti a loꞈ e law ceˇ le. Hk'e te leh, maˇ mvuhˇmiˬ paˉ ve taˍ haˉ hpehˇ a ve ceˇ awˇ g'aˇ ceˇ. Chi teˇ hkui maˇ hpehˇ k'awꞈ laˇ heꞈ ceˇ mehˍ le, maˇ hpehˇ k'awꞈ laˇ heꞈ ceˇ. Awˬ lawn k'o maˇ mvuhˇmiˬ paˉ k'oˆ ve a, yawˇ hui mvuhˇmiˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ htaꞈ te hpiˆ te yaꞈ ve htaꞈ pa taw le, awˬ liˇ awˬ hk'aˇ cawˬ ve hk'aˇ suh g'a te k'oˆ ve ceˇ. Hk'e k'o chi teˇ hkui a cuˇ yaꞈ รัฐบาล kaꞈ le mvuhˇmiˬ tawˍ mvuhˇmiˬ maˇ g'a shuꞈ shaꞈ daꞈ tuˬ awˬ pon naˉ le, naˉ uˉ te daꞈ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ chaw le maˇ mvuhˇmiˬ paˉ awˬ haw loꞈ k'oˍ tcuhˇ leh loꞈ e a ve chi teˇ hpaˍ le ngaˇ ca a ve chi teˇ hpaˍ htaꞈ naˉ a ciˉ hpehˇ hk'awꞈ laˇ tehꞈ k'oˆ leh le mvuhˇmiˬ tawˍ mvuhˇmiˬ รัฐบาล kaꞈ caˉ daꞈ chehˇ ve yoˬ. Hk'e k'o sa taˇ laiˉ hkawˇ g'a kaˇ ve aˉ vaˬ awˬ lawn kaꞈ g'a kaˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o sa taˇ hpehˇ tawˆ paˍ k'o teˇ hpaˍ k'o sa taˇ hawˇ ve naˉ le. Hk'e k'o ngaˬ hui sa taˇ haꞈ yuˬ ve awˬ hk'aw lo kaꞈ hk'a dehꞈ g'a chi nyi tehˆ nyi leh le ngaˬ hui awˬ to shaˍ tiꞈ g'a cawˬ ve mehˍ le. Sa taˇ teˇ yanˇ le le kaꞈ hk'a peu-eˬ yonˍ g'a ve maˇ heˆ ve kaꞈ cawˬ ve yoˬ le. Teˇ hpaˍ law k'o sa taˇ hawˇ gaˇ ve htaꞈ pa taw le a ciˉ cehˇ ve kaꞈ shu hu hu te k'oˆ k'ai ve kaꞈ cawˬ la puiˉ ve mehˍ le. Hk'e k'o chi kaꞈ yuˬ ve laˇ leh, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ mehˍ. K'awꞈ te aˉ leh kaꞈ le gaˬ la tuˬ ve chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo le suhˉ peuˬ hk'aˬ nyiˇ nyi cawˇ le 12 nyi htaˇ le 12 ha pa 12 nyi ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo lehˬ ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo คณะกรรมการ le kanˉ gaˬ caˇ ve hpawˇ g'a hpfuhˇ taˆ ve hpawˇ กรรมการ teˇ hpaˍ leuˆ peuˬ ceˇ. Chi htaꞈ pa taw le chi teˇ ha pa 12 nyi awˬ hk'aw lo lehˬ le กรรมการ kanˉ gaˬ caˇ ve hpawˇ กรรมการ te chehˇ ve teˇ hpaˍ ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kanˉ gaˬ caˇ ve g'aˇ hpfuhˇ le awˇ ha baꞈ ve chaꞈ neˉ hk'awꞈ hk'awꞈ suhˉ ha suhˉ hpawˇ laꞈ shawnˍ te piˇ g'a tuˬ laˇ maˇ heˆ leh maˇ te piˇ g'a hk'aˬ hk'e ve chi teˇ hpaˍ gaˬ la tuˬ ve chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo 12 nyi awˬ hk'aw lo le คณะกรรมการ kanˉ gaˬ caˇ ve hpawˇ g'a hpfuhˇ taˆ ve hpawˇ nyi haꞈ shaˉ chehˇ ve hpawˇ yawˇ hui กรรมการ leuˆ a ve teˇ hkui lehˬ hk'a biˇ g'a peuˬ ceˇ. Hk'e k'o chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo naˉ le 12 nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kanˉ gaˬ caˇ ve g'a hpfuhˇ awˇ ha baꞈ chi neˉ hk'awꞈ paˇ awˬ taˍ g'a tuˬ naˍ maˇ taˍ g'a tuˬ naˍ hk'aˬ hk'e te g'a tuˬ ve chi teˇ hpaˍ awˬ lawn tawˆ la tuˬ yoˬ ceˇ. Awˬ lawn k'o กรรมการ hk'a peu-eˬ 15 g'aˇ g'a cawˬ ve ceˇ. Le hk'e te leh peuˬ laˇ htaˇ haˆ le te k'ai maˇ g'a ve chi teˇ yanˇ le กรรมการ kanˉ gaˬ caˇ ve hpawˇ nyi haꞈ shaˉ chehˇ ve teˇ hpaˍ tawˆ e ve kaꞈ cawˬ ve ceˇ. Hk'e k'o awˬ suhˉ g'a k'awꞈ leuˆ daꞈ chehˇ ve htaꞈ pa taw le kanˉ gaˬ caˇ ve awˇ ha baꞈ g'a hpfuhˇ taˆ piˇ ve chi teˇ hpaˍ haˆ te k'ai maˇ g'a ve ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ hkui le กรรมการ teˇ hpaˍ tuˉ k'o leuˆ htehꞈ peuˬ leh le chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo 12 nyi awˬ hk'aw lo jeˬ daꞈ leh awˬ g'a hpfuhˇ awˇ ha baꞈ ve chi le a shu a shu teˇ moˍ htaꞈ awˉ lawˉ taˍ piˇ tuˬ ve hk'aˬ kaꞈ teˇ hk'aˇ awˉ lawˉ taˍ k'ai tuˬ ve le hk'e te leh awˇ ha baꞈ ve g'a hpfuhˇ chi hk'aˬ htaˆ taˍ g'a tuˬ ve chi teˇ hpaˍ jeˬ daꞈ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ jeˬ daꞈ peuˬ hk'awꞈ nawˉ le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ htaꞈ k'awꞈ hto laˇ tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Hk'awꞈ suhˉ ha suhˉ awˬ hk'aw lo le daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ g'aˇ le le geh lo gaˬ la piˇ mehˍ le. Daꞈ ve sa taˇ teˇ heuˆ gaˇ ve yoˬ le a shu kaꞈ le maˇ daꞈ ve sa taˇ awˬ maˇ heuˆ gaˇ mehˍ. Le hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ sa taˇ hk'a dehꞈ hpaw haꞈ yuˬ mehˍ le. Chi teˇ ceuˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo hk'e te leh le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ cuˇ yaꞈ รัฐบาล kaꞈ yawˇ hui kanˉ te laˬ taˍ ve le hpu teˇ meunˍ ve awˬ lawn te leh awˬ le a cuˇ yaꞈ รัฐบาล chi teˇ chaw kanˉ te laˬ ve yawˇ hui te taˍ ve kanˉ tawˆ la taˍ ve le a ma ma te tawˆ la g'a-oˬ ve chi teˇ hpaˍ ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ htaꞈ hto laˇ tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Yawˇ hui te k'ai tuˬ ve นโยบาย te a ve aˬ ma maˇ te g'a maˇ te g'a ve le, hk'aˬ hk'e taw te k'ai g'a oˬ ve le, kanˉ hk'aˬ hk'e ma te k'ai g'a oˬ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ yuˬ cuˬ leh ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ htaꞈ hto laˇ tuˬ yoˬ ceˇ. นายกรัฐมนตรี le นางสาวแพทองธาร ชินวัตร le ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ ve นายกรัฐมนตรี yawˇ hto laˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ le. Hk'e k'o chi kaꞈ daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn yoˬ naˉ le. Kanˉ te g'a oˬ ve ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ awˬ pon aˬ ma aˬ ma te k'ai oˬ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ yuˬ cuˬ leh hto laˇ ceˇ. Hk'e k'o chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le, awˬ lawn te hpu te muiˬ ve kaꞈ, yehˇ k'ai leh laiˉ g'aˇ law k'o le, awˬ puiˉ te leh awˬ mehꞈ teˇ hpaˍ kaꞈ k'awꞈ tawˆ la g'a ve htaꞈ pa taw, a shaꞈ teˇ caˉ k'awꞈ caˇ hu k'ai g'a ve ceˇ le. Awˬ bon g'a chehˇ awˬ lawn le hpu teˇ muiˬ baꞈ, a cuˇ yaꞈ รัฐบาล awˬ lawn peu te pfuhˆ naˉ, baꞈ hk'o co leh awˬ, baꞈ hk'o hpiˇ ka cawˬ ve teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawn piˇ ve teˇ muiˬ baꞈ le. Teˇ hpaˍ law k'o, hpu awˬ hpfuhˇ maˇ teh leh maˇ shawˍ yehˇ puiˉ ve htaꞈ pa taw maˇ mawˬ ceˇ, teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ g'a ceˇ le. Hpu k'oˆ ve chi awˬ yehˇ k'o peuˬ puiˉ jaˇ mehˍ le. Peuˬ puiˉ jaˇ hpu kuˉ piˇ hk'aw tsuhˆ jaˇ leh chehˇ maˇ g'a ve hk'e le yoˬ le. Chehˇ maˇ g'a leh ธนาคาร awˬ keu a kaꞈ le, ธนาคาร awˬ kaꞈ chehˇ maˇ g'a g'a k'ai ve le hpu cawˬ a k'o le chaw yaˇ chaw le. Hk'e k'o, teˇ muiˬ baꞈ ve teˇ hpaˍ law k'o, yehˇ peuˬ teꞈ chiˉ awˬ mehꞈ maˇ tawˆ la ve kaꞈ cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ teˇ hpaˍ law k'o, teˇ muiˬ baꞈ g'a ve chi teˇ hpaˍ yuˬ leh awˬ peuˬ te leh awˬ mehꞈ teˇ hpaˍ k'awꞈ tawˆ la leh le, a shaꞈ k'awꞈ caˉ hu k'ai g'a ve kaꞈ laiˉ g'aˇ awˬ bon g'a ve law le. Leuˉ leh kaꞈ nyiˇ pfuhˆ teˇ pfuhˆ awˬ hk'aw lo kaꞈ caˉ leh le, chaw mawˇ a shaꞈ hkawꞈ chi hk'awꞈ ve teˇ moˍ, แอปทางรัฐ awˬ hk'aw lo ลงทะเบียน taˍ ve teˇ moˍ htaꞈ le, vaiˉ chaw ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le, 1 ha pa January ha pa te leh 2 ha pa February ha pa ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo piˇ laˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. A ciˉ piˇ laˇ na e ve le nyiˇ pfuhˆ teˇ pfuhˆ chi kaꞈ, Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ iˉ kaˆ htuꞈ ve htaꞈ pa taw le, mvuhˇ hpawˇ maˇ ga maˇ hpehꞈ maˇ piˇ maˇ hpehꞈ oˬ ve le, awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ naˉ maˇ dawˇ maˇ gaˬ maˇ faˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo hpehꞈ tawˆ la ve htaꞈ pa taw le, hpu teˇ hpaˍ Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ ve a iˉ kaˆ htuꞈ ve a teˇ k'awꞈ ga k'ai chehˇ ve htaꞈ pa taw le, nyiˇ pfuhˆ teˇ pfuhˆ ve teˇ muiˬ baꞈ ve chi piˇ laˇ ve kaꞈ a ciˉ awˬ yanˇ leuˉ k'ai ve ceˇ le. A ciˉ na e ve naˉ le, yaꞈ hk'aˇ htawˇ maˇ piˇ laˇ ve maˇ heˆ, piˇ laˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o teˇ muiˬ baꞈ ve chi le, nyiˇ pfuhˆ teˇ pfuhˆ g'a tuˬ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, chaw mawˇ a shaꞈ hkawꞈ chi hk'awꞈ awˬ hk'oˆ ve leh แอปทางรัฐ awˬ hk'aw lo ลงทะเบียน taˍ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ lawˉ g'a tuˬ yoˬ ceˇ le. Hk'e te leh le แอปทางรัฐ awˬ hk'aw lo maˇ g'a ลงทะเบียน taˍ heꞈ ve chaw mawˇ a shaꞈ hkawꞈ chi hk'awꞈ ve teˇ moˍ hk'aˬ hk'e g'a te tuˬ le k'oˆ k'o le, maˇ maw maw ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le ธนาคาร hpaw laˇ tuˬ yoˬ ceˇ le. ลงทะเบียน ve a hpaw laˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ kaꞈ sa taˇ hpaw na leh naˉ le, teˇ pawˆ k'awꞈ hpaw leh ลงทะเบียน laˇ k'o nawˬ hui kaꞈ haˆ ca ลงทะเบียน mehˍ le. Awˬ lawn k'o, chi ve kaꞈ teˇ muiˬ baꞈ ve kaꞈ le, maˇ mehˍ le, maˇ maˇ ve maˇ heˆ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ kaꞈ loˍ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ leh g'a kuiˬ g'a cawˇ ve chaw teˇ hpaˍ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon naˉ le, sa taˇ hpaw na leh le, a cuˇ yaꞈ รัฐบาล paoˉ hto laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ nawˬ hui kaꞈ g'a kuiˬ g'a cawˇ ve hk'a suh g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon naˉ le, sa taˇ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ law na mehˍ. Ngaˬ kaꞈ kaˇ veu laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ htaꞈ haꞈ hto laˇ tuˬ yoˬ. Leh le ngaˬ hui จังหวัดเชียงใหม่ awˬ hk'aw lo kaꞈ le, a cuˇ yaꞈ รัฐบาล นโยบาย te a ve le, จังหวัดสีขาวปลอดยาเสพติด k'oˆ ve ceˇ le, จังหวัด awˬ hk'aw lo hpfuhˇ ehˍ kehˬ hpehꞈ leh naˆ tsuhˇ awˬ yeꞈ caˇ puiˉ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ maˇ cawˬ ve จังหวัด k'oˆ ve naˉ le chi lehˬ, a cuˇ yaꞈ รัฐบาล teh taˍ ve นโยบาย naˉ le. Hk'e k'o ngaˬ hui จังหวัดเชียงใหม่ le กรมการปกครอง hpawˇ kaꞈ, a cuˇ yaꞈ รัฐบาล teh a ve นโยบาย chi teˇ maˬ htaꞈ ngaˬ hui จังหวัดเชียงใหม่ awˬ hk'aw lo yehˇ leh te k'ai tuˬ awˬ pon haꞈ yuˬ ve ceˇ. Chi htaꞈ pa taw 10 nyi ceh tiˉ leuˉ awˬ ceˇ mehˍ le. Ngaˬ hui จังหวัดเชียงใหม่ awˬ hk'aw lo ข้าราชการ maˇ k'oˆ เจ้าหน้าที่ ลูกจ้าง อส. leh le, a cuˇ yaꞈ รัฐบาล saˉ naˆ awˬ hk'aw lo kanˉ te chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ tzuhˇ tehˆ tuˬ yoˬ ceˇ. Naˆ tsuhˇ awˬ yeꞈ caˇ puiˉ ve le, caˇ ve dawˬ ve hk'aiˍ ve naˉ le tzuhˇ tehˆ nyi tuˬ yoˬ ceˇ le. Hk'e k'o, chi le, a cuˇ yaꞈ รัฐบาล awˬ hk'aw lo ha pa hpfuhˇ caˇ chehˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ awˉ lawˉ tehˆ tuˬ k'oˆ ve law. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui จังหวัดเชียงใหม่ le a cuˇ yaꞈ รัฐบาล นโยบาย teh a ve hk'a suhˍ naˉ le จังหวัดสีขาวปลอดยาเสพติด k'oˆ ve, ngaˬ hui จังหวัดเชียงใหม่ awˬ hk'aw lo ve กรมการปกครอง hpawˇ kaꞈ นโยบาย chi teˇ maˬ htaꞈ haꞈ yuˬ leh ngaˬ hui จังหวัดเชียงใหม่ awˬ hk'aw lo ข้าราชการ เจ้าหน้าที่ ลูกจ้าง อส. lawˬ le. A cuˇ yaꞈ shaˉ naˆ awˬ hk'aw lo kanˉ te chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ tzuhˇ tehꞈ tuˬ yoˬ ceˇ. 10 nyi teˇ leuˉ ceˇ mehˍ le. Tzuhˇ tehꞈ k'ai tuˬ ve le. Hk'e k'o chi kaꞈ yuˬ ve laˇ leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ le awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ chi hk'e ka la ve yoˬ. Hk'e k'o yaꞈ nyi ha pa suhˉ k'awˇ nyi awˬ hk'aw lo kaꞈ le a yiˇ uiˍ ve laiˉ ceuˬ cawˬ ve law le. Ngaˬ hui จังหวัดเชียงใหม่ awˬ hk'aw lo naˉ le mvuhˇmiˬ ve jawˇmawˇ kuˇ hawˉ hkanˇ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ naˉ le, yawˇ พระราชายาเจ้าดารารัศมี ceˇ mehˍ le. Yawˇ lehˬ ngaˬ hui จังหวัดเชียงใหม่ awˬ hk'aw lo nyi haꞈ shaˉ paˍ le yaˇ miˇ ma teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Ngaˬ hui mvuhˇmiˬ jawˇmawˇ kuˇ hawˉ hkanˇ suhˍ g'aˇ teˇ g'aˇ ve awˬ miˇ ma hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o yawˇ kaꞈ ngaˬ hui mvuhˇmiˬ jawˇmawˇ kuˇ hawˉ hkanˇ suhˍ g'aˇ teˇ g'aˇ ve awˬ yaˇ miˇ law le k'oˆ hpiˇ law lawˬ hkawˇ ve yoˬ le. Mvuhˇmiˬ jawˇmawˇ kuˇ hawˉ hkanˇ ve suhˍ g'aˇ teˇ g'aˇ ve awˬ yaˇ miˇ maˇ heˆ law le, awˬ miˇ ma yoˬ law maˇ k'oˆ hpiˇ law mehˍ le cawˬ ve law le. Mvuhˇmiˬ jawˇmawˇ kuˇ hawˉ hkanˇ suhˍ g'aˇ teˇ g'aˇ ve le awˬ miˇ ma hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o yawˇ kaꞈ ngaˬ hui จังหวัดเชียงใหม่ awˬ hk'aw lo chehˇ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ le. Jawˇmawˇ kuˇ hawˉ hkanˇ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ naˉ le. Hk'e k'o yawˇ kaꞈ ngaˬ hui เชียงใหม่ awˬ hk'aw lo mvuhˇmiˬ awˬ pon naˉ laiˉ yaꞈ taˍ k'oˍ aˉ ve cawˬ ve yoˬ le. Liꞈ henˇ cawˇ yehˬ maˇ k'oˆ le พระตำหนักดาราภิรมย์ teˇ hpaˍ taˍ leh kaꞈ le, hpaˍ shaˍ hpawˇ ve hpaꞈ yehˬ teˇ hpaˍ, cuˇ yiˍ maˍ yiˍ ca ve hpawˇ, chaw liˇ vaˇ liˇ hpawˇ laiˉ ceuˬ ngaˬ hui เชียงใหม่ awˬ hk'aw lo daꞈ ve le awˬ ti hpaꞈ yehˬ teˇ hpaˍ taˍ leh kaꞈ chaw liˇ vaˇ liˇ laiˉ ceuˬ hpawˇ yawˇ g'a ga taˍ k'oˍ aˉ laˇ ve htaꞈ pa taw le yawˇ ve awˬ bon htaꞈ dawˇ nawˇ ve ceˇ le. Yaꞈ nyi ha pa suhˉ k'awˇ nyi 12 ha pa awˬ hk'aw lo lehˬ le, พระราชายาเจ้าดารารัศมี le a shaꞈ leh ve awˬ nyi hpehꞈ ve htaꞈ pa taw yawˇ ve awˬ bon htaꞈ dawˇ nawˇ ve ceˇ. Yawˇ lehˬ le mvuhˇmiˬ jawˇmawˇ kuˇ hawˉ hkanˇ suhˍ g'aˇ teˇ g'aˇ le, le suhˍ g'aˇ teˇ g'aˇ ve suhˍ g'aˇ teˇ g'aˇ ve awˬ miˇ ma hpehꞈ ve law le. Hk'e k'o yawˇ kaꞈ เชียงใหม่ awˬ hk'aw lo taˍ k'awꞈ taˉ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ daꞈ ve awˬ bon te aˉ ve maˇ jaˇ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui จังหวัดเชียงใหม่ awˬ hk'aw lo ve chaw kaꞈ yawˇ ve awˬ bon htaꞈ dawˇ nawˇ leh, yaꞈ nyi le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ hpawˇ ve hpaˍ shaˍ awˬ liˇ cawˬ ve hk'a suh ngaˬ hui จังหวัดเชียงใหม่ awˬ hk'aw lo awˬ hoˉ awˬ naˬ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ yawˇ htaꞈ taˍ uiˍ leh yawˇ ve awˬ bon htaꞈ dawˇ nawˇ ve teˇ hpaˍ te k'ai peuˬ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ leh kaꞈ le awˬ baˬ mvuhˇmiˬ awˬ kanˉ ga cehˇ ve awˬ lawn kaꞈ k'awꞈ na sheˍ mehˍ. เกาหลีใต้ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo le guˇ pawehˬ te leh hk'aw chehˇ aˉ leh kanˉ te caˇ chehˇ ve teˇ moˍ htaꞈ lehˬ ผีน้อย k'oˆ ve yoˬ le. Hk'e k'o รัฐบาลเกาหลีใต้ hpawˇ kaꞈ chi teˇ hkui ngaˬ hui Htaiˇ chaw le เกาหลีใต้ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo ผีน้อย te a leh kanˉ ga caˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ k'awꞈ la le Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ la tuˬ awˬ pon le yehˬ miˉ hpaw ve ceˇ le, muiˉ hpfuh kaꞈ maˇ g'awˆ ceˇ, hk'aˬ htaˆ taˍ ve le k'oˆ k'o le, ha pa suhˉ teˇ nyi 12 ha pa htaˇ 2567 hk'awꞈ htaˇ taˍ veu laˇ leh, nehˉ hk'awꞈ paˇ awˬ 1 ha pa January ha pa 31 nyi 2568 hk'awꞈ hk'a gaˬ yehˬ miˉ hpaw a ve ceˇ mehˍ. Hk'e k'o ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ chaw เกาหลีใต้ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo ผีน้อย te leh kanˉ ga caˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ la tuˬ awˬ pon naˉ le รายงานตัว leh k'awꞈ la tcuh laˇ tuˬ yoˬ ceˇ le. Muiˉ ve awˬ hpfuhˇ kaꞈ maˇ g'awˆ k'oˆ ve law le, muiˉ ve awˬ hpfuhˇ kaꞈ maˇ g'awˆ ceˇ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ เกาหลีใต้ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo ผีน้อย te k'ai leh kanˉ ga caˇ chehˇ ve chaw naˉ le Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ la gaˇ ve law k'o, a cuˇ yaꞈ รัฐบาลเกาหลีใต้ hpawˇ le yehˬ miˉ hpaw a ve ceˇ le. Hk'e k'o nawˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'awꞈ la sheˍ htaˇ g'uˇ suhˍ le 3 nyi taˍ leh 15 nyi awˬ hk'aw lo โครงการ chi ve awˬ hk'aw lo naˉ le Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo k'oꞈ e k'oˆ leh le awˬ meh teˇ hpaˍ g'a keu la ve ceˇ. Keu la peuˬ hk'awꞈ nawˉ le หนังสือเดินทาง te leh awˬ caꞈ poꞈ liꞈ maꞈ teˇ hpaˍ vuiˬ leh le nawˬ สำนักงานตรวจคนเข้าเมือง k'oˆ ve naˉ เกาหลี mvuhˇmiˬ teˇ taw hpawˇ g'a ca รายงานตัว ve ceˇ le. รายงานตัว ve teˇ yanˇ htaˇ nawˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ la ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ กฎหมาย cawˬ ve naˉ le chi ve a maˇ g'a yaꞈ tuˬ awˬ pon naˉ ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ chaw เกาหลีใต้ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kanˉ ga caˇ chehˇ ve k'awꞈ la hpehꞈ leh le muiˉ ve awˬ hpfuhˇ kaꞈ maˇ g'a keu leh le muiˉ ve awˬ hpfuhˇ kaꞈ maˇ g'a keu leh awˬ le g'uˇ suhˍ hpawˇ เกาหลี mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ k'ai gaˬ tuˬ awˬ pon kaꞈ naˉ le bad list teˇ hpaˍ le, awˬ meh caˇ laˇ teˇ hpaˍ oˇ ve awˬ hk'aw lo maˇ keu ceˇ. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ le, Kaoˍliˍ-taˆ mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw lo hpiˍ nawˬ ehˉ te leh kanˉ ga caˇ chehˇ ve chi lehˬ, kanˉ ga caˇ hpawˇ mvuhˇ miˬ tawˍ mvuhˇ miˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ กฎหมาย hk'aˇ suh law k'o, hkawˇ hpiˆ cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le รัฐบาลเกาหลีใต้ hpawˇ kaꞈ ngaˬ hui htaiˇ chaw hpiˍ nawˬ ehˉ te leh kanˉ ga caˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ k'awꞈ la ve awˬ hk'aw lo mvuhˇ miˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ hkawˇ hpiˆ htaꞈ maˇ g'a yaꞈ tuˬ awˬ pon naˉ le, teˇ nyiˇ ha pa ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo hpaw leh yehˬ miˉ hpaw leh k'awꞈ la tcuh laˇ ve ceˇ. Le hk'e k'o meuˇ ve awˬ hpfuhˇ kaꞈ maˇ g'awˆ ceˇ mehˍ. Hk'e k'o le ngaˬ hui leh awˬ nyi awˬ yanˇ chi peuˬ hk'awꞈ nawˉ leh kaꞈ le nawˬ hui Kaoˍliˍ-taˆ mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw lo hpiˍ nawˬ ehˉ te leh kanˉ ga caˇ chehˇ ve le chi teˇ hpaˍ g'a mawˬ ve law k'o lehˬ, yuˬ g'a ve law k'o lehˬ, mvuhˇ miˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ กฎหมาย hk'aˇ suh te k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Awˬ lawn k'o le mvuhˇ miˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ กฎหมาย maˇ yeˇ sheˍ htaˇ le te hpiˆ te yaꞈ ve yoˬ le. Kaoˍliˍ-taˆ mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw lo hpiˍ nawˬ ehˉ te leh kanˉ ga caˇ ve chi lehˬ hk'e k'o, a yiˇ maˇ yuˬ sheˍ htaˇ kaꞈ le haˆ k'awꞈ la ve law k'o, a yiˇ maˇ te ceˇ. Mvuhˇ miˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ กฎหมาย le hk'aˇ suh maˇ te ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ nyi awˬ yanˇ chi ve awˬ hk'aw lo kaꞈ nawˬ hui k'oꞈ e tcuh tuˬ ve a hkawnˍ piˇ awˬ kaꞈ naˉ maˇ k'oꞈ e leh hk'e te hk'awˇ chehˇ a leh kanˉ te ve htaꞈ le รัฐบาลเกาหลี naˉ le Kaoˍliˍ mvuhˇ miˬ awˬ ve taˍ nyuꞈ teˇ hpaˍ yuˬ g'a ve law k'o, muiˉ kaꞈ muiˉ leh htawnˍ hk'aw kaꞈ hpeh keu tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e te leh Kaoˍliˍ mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ maˇ g'a k'awꞈ loꞈ e ve naˉ le, awˬ meh mvuhˇ miˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ, mvuhˇ miˬ tawˍ mvuhˇ miˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ กฎหมาย htaꞈ te hpiˆ te yaꞈ ve k'oˆ leh, oˇ ve awˬ hk'aw lo caˇ laˇ awˬ meh g'awˆ keu a laˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o nawˬ hui Kaoˍliˍ mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ k'ai maˇ gaˬ ve yoˬ. K'ai gaˇ kaꞈ le hk'e k'o, awˬ nyi awˬ yanˇ chi ve awˬ hk'aw lo le hpiˍ nawˬ ehˉ te leh Kaoˍliˍ mvuhˇ miˬ awˬ kanˉ ga caˇ chehˇ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ k'awꞈ la gaˇ ve law k'o, le g'a ca รายงานตัว ve law mehˍ. Le online hpawˇ รายงานตัว kaꞈ hpehꞈ ve ceˇ. Le hk'e te leh maˇ heˆ leh kaꞈ le สำนักงานตรวจคนเข้าเมือง k'oˆ ve saˉ naˉ awˬ hk'aw lo k'ai leh ca รายงานตัว kaꞈ hpehꞈ ve ceˇ. Le hk'e k'o chi lehˬ, Kaoˍliˍ-taˆ mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ hpiˍ nawˬ ehˉ te chehˇ a ve kanˉ ga caˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ k'awꞈ la gaˇ ve law k'o le, awˬ nyi awˬ yanˇ chi ve awˬ hk'aw lo k'awꞈ la hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ yuˬ ve laˇ leh chi hk'e shiˍ laˇ ka laˇ ve yoˬ mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ sa taˇ teˇ law g'a mawˬ k'oˆ ma cawˬ ehˉ kawˆ maˇ heˆ. Le mvuhˇ จังหวัดเพชรบูรณ์ hpawˇ ceˇ, โรงงาน le ปลาร้า teˇ kuiˬ โรงงาน teˇ kaꞈ ceˇ k'oˆ ma le อำเภอหล่มสัก จังหวัดเพชรบูรณ์ hpawˇ naˉ, chaw ngaˇ g'aˇ suh laˇ ve ceˇ. Hk'aˬ hk'e te suh ve naˍ maˇ suhˍ sheˍ ceˇ. Chi teˇ hkui taˍ nyuꞈ teˇ hpaˍ loꞈ e leh le g'aꞈ cha chehˇ ve ceˇ. Le บ่อ โรงงานหมักปลาร้า ceˇ le ngaˇ ปลาร้า te a ve le oˇ ve awˬ hk'aw lo chaw ngaˇ g'aˇ suh keu a laˇ ve ceˇ. Poˬ htoˇ ปลาร้า kaꞈ a ca gaˇ le, sa taˇ chi hk'e kaꞈ k'awꞈ kaˇ ve le. Hk'e k'o chi ve taˍ nyuꞈ teˇ hpaˍ g'aꞈ cha nyi chehˇ ve ceˇ. Le maˇ heˆ leh shu dawˆ pehˍ piˇ ve le naˍ, maˇ heˆ leh hk'aˬ hk'e te suh ve naˉ le, chi teˇ hpaˍ g'aꞈ cha nyi chehˇ ve ceˇ mehˍ. Le chi kaꞈ yuˬ ve laˇ leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ le awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ chi hk'e ka laˇ ve yoˬ mehˍ. Hk'e k'o, yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ kaꞈ nyi nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le k'awˇ naˍ riˍ gaˬ awˬ lawn, awˬ lawn haꞈ taˆ la maˇ gaˬ ve chi lehˬ, le computer yehˇ ve program teˇ hpaˍ pa haˉ tcuhˉ cawˬ laˇ ve taˆ la maˇ gaˬ ve le. Hk'e k'o, awˬ bon uiˍ jaˇ le ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ kaꞈ maˇ baˬ laˇ law naˉ, le YouTube hpawˇ kaꞈ k'awˇ ha g'aˇ hpaˆ hpaw na leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve, peuˬ leh kaꞈ le Facebook ไลฟ์สด hpawˇ kaꞈ teˇ hinˉ hkawꞈ ha g'aˇ taˆ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve htaꞈ pa taw awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Hk'e k'o, เกษตรกร ve hpu chi kaꞈ le, ti mi te a ve chaw teˇ hpaˍ naˉ le, nawˬ hui leh awˬ ti mi caˬ ti paˍ awˬ moˍ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh ขึ้นทะเบียน taˍ ve chaw teˇ hpaˍ, chi teˇ hkui le nawˬ hui hpu loꞈ la maˇ loꞈ la ve chi teˇ hpaˍ le nawˬ hui แอปธนาคาร ธ.ก.ส. โทรศัพท์มือถือ awˬ hk'aw lo ติดตั้ง leh yehˇ chehˇ ve law k'o, chehˇ nyi hpehꞈ ve ceˇ. Awˬ lawn k'o, a cuˇ yaꞈ รัฐบาล le hpu keu laˇ k'ai chehˇ awˬ ve ceˇ mehˍ le. Teˇ yehˬ ve aꞈ teˇ chi lai naˉ, teˇ lai ve aꞈ le, teˇ lai ve aꞈ teˇ hinˉ baꞈ le. Hk'e k'o teˇ yehˬ k'a ve awˬ hk'aw lo teˇ meunˍ baꞈ hk'a gaˬ g'a tuˬ ve naˉ le chaw, ti mi caˬ ti taˍ ve เกษตรกร awˬ moˍ teˇ hpaˍ htaꞈ caˬ g'euꞈ caˬ jawꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo hpu g'a yehˇ maˇ ve htaꞈ pa taw le, chi ve htaꞈ teˇ yehˬ k'a ve 10 like, teˇ like ve 1000 baꞈ le, hpu teˇ hpaˍ piˇ k'ai chehˇ-oˬ ve yoˬ le. ธนาคาร ธ.ก.ส. hpawˇ hpanˍ leh awˬ le piˇ k'ai chehˇ ve yoˬ. Hk'e k'o, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ k'awꞈ na laˇ ve, suhˆ meuˍ miˬ, sa maˉ miˬ te-a ve, awˬ kaˍ awˬ nu te-a ve chi hk'aˬ hk'e te, a cuˇ yaꞈ รัฐบาล ga laˇ tuˬ le k'oˆ leh le, chi ve tuˉ k'o hpu yehˇ k'ai tuˬ ve, piˇ k'ai tuˬ ve le, jeˬ daꞈ leh jeˬ chiˇ liꞈ teˇ hpaˍ maˇ tawˆ la heˆ le. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ hkui tawˆ la-oˬ ve lehˬ le, hpu teˇ hpaˍ keu piˇ chehˇ-oˬ ve lehˬ, ti mi caˬ te-a ve teˇ moˍ le โครงการเกษตรกร awˬ moˍ tehꞈ k'oˆ leh naˉ le ขึ้นทะเบียน taˍ ve chaw teˇ hpaˍ ceh tiˉ g'a ve yoˬ le. Maˇ ขึ้นทะเบียน taˍ ve law k'o, nawˬ hui ti mi 100 like te-a kaꞈ maˇ g'a mehˍ le. Hk'e k'o, chi kaꞈ naˉ le yuˬ veu laˇ leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ na laˇ ve htaꞈ pa taw hk'awꞈ laˇ ve teˇ ceuˬ yoˬ mehˍ. เกษตรกร hpu hk'aˬ htaˆ piˇ laˇ tuˬ ceˇ le, piˇ laˇ k'ai chehˇ-oˬ ve le, chehˇ a nyi hpehꞈ ve yoˬ le. ธนาคาร ธ.ก.ส. awˬ hk'aw lo naˉ le, awˬ bon jaˇ le. Laꞈ naw peuˬ ehˉ suhˉ ve mawˬ nehˉ suhˍ ve ehˉ taˆ la chehˇ ve kaꞈ awˬ bon jaˇ mehˍ. Hk'e k'o ngaˬ hui hpu teˇ meunˍ baꞈ ve le, sehˆ pfuhˇ teˇ pfuhˇ teˇ moˍ lehˬ g'a law a sheˍ ve yoˬ le. Maˇ piˇ laˇ-oˬ ve maˇ heˆ ceˇ, piˇ laˇ tuˬ yoˬ ceˇ le. Hk'e k'o sa taˇ law na ve ceh tiˉ yoˬ mehˍ le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ-oˬ. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ kanˉ ca chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ le, chaw paˇ awˬ sa taˇ na sheˍ mehˍ le. Ngaˬ hui เชียงใหม่ awˬ hk'aw lo ve หัตถกรรมชาวเขา k'oˆ ve naˉ, หัตถกรรมชาวเขา chi te laˬ ve maw jaˇ-oˬ ve mehˍ le. Hk'e te leh, ngaˬ hui hk'aw yaˇ lawˬ yaˇ laiˉ chaw ceuˬ le laꞈ meuˇ te kuiˬ awˬ ti hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o, หัตถกรรมชาวเขา awˬ hk'aw lo kaꞈ ผู้อำนวยการ k'oˆ ve awˬ huˉ le, awˬ huˉ naˉ, awˬ huˉ hpaw laˇ สมัคร ve ceˇ le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ le, กาลาคอ shiˍ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o kaꞈ le, ca caˉ daꞈ leh ca สมัคร nyi hpehꞈ ve yoˬ le. หัตถกรรมชาวเขา awˬ hk'aw lo awˬ huˉ le ผู้อำนวยการ awˬ huˉ hpaw laˇ สมัคร ve ceˇ le. Chaw ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ na laˇ ve htaꞈ pa taw, teˇ pawˆ k'awꞈ hk'awꞈ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Laˇ hu kaꞈ hpehꞈ ve, aˬ ma chaw ceuˬ kaꞈ hpehꞈ ve naˉ le, nawˬ hui leh shu teh taˍ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ คุณสมบัติ cawˬ ve law k'o, hk'e te leh le, kanˉ laˇ สมัคร ve kaꞈ teˇ kaꞈ cawˬ ve law, chaw teˇ yehˬ k'a heuˆ ve ceˇ mehˍ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ yehˬ k'a teˇ geh chehˇ a leh kanˉ te gaˇ ve law k'o naˉ le, chi teˇ hkui nawˬ awˬ meuˇ faˉ hpawˇ le hpaw laˇ สมัคร ve ceˇ le, มูลนิธิ hpehꞈ ve yoˬ le. มูลนิธิพระคุณและสันติสุข อำเภอแม่อาย จังหวัดเชียงใหม่ awˬ hk'aw lo ceˇ le, laˇ สมัคร ve ceˇ mehˍ le. Aˬ ma kanˉ te ve le k'oˆ k'o naˉ, พ่อครัว แม่ครัว ceˇ le, แม่ครัว พ่อบ้าน te ve ceˇ, awˬ hpawˇ miˇ ma teˇ ca heuˆ ve ceˇ le. Hk'e k'o bon yaˇ hpehꞈ ve chaw aꞈ heuˆ gaˇ ve ceˇ mehˍ. Kanˉ taˍ te tuˬ ve awˬ 25 nyi 1 ha pa January ha pa ceˇ. Hk'e k'o, liꞈ hiˆ awˬ taˍ ve liꞈ maꞈ chaw ม.3 hiˆ awˬ ve teˇ hpaˍ htaꞈ le, a ciˉ พิจารณา tuˬ yoˬ ceˇ. A shaꞈ 25 hk'awꞈ awˬ hk'oˆ ve awˬ chawˇ awˬ te puiˉ ve le, yehˬ k'a hk'aw daꞈ kehˬ tuˬ te puiˉ ve g'a hpehꞈ ve ceˇ le. Kaˇ g'aꞈ puiˉ ve kaꞈ loˍ ve ceˇ le. Hk'e k'o kaꞈ teˇ hk'a chehˇ a leh kanˉ te ve ceˇ. Hk'e k'o ngaˬ hui a shu teˇ g'aˇ leh le พ่อบ้านแม่บ้าน le, daꞈ kehˬ tuˬ ve te leh nyi haꞈ shaˉ leh awˬ chawˇ awˬ te caˍ ve teˇ yehˬ k'a ve naˉ le, มูลนิธิ chi ve awˬ hk'aw lo nawˬ hui kanˉ ca te gaˇ ve law k'o le, คุณแพม maˇ heˆ kaꞈ คุณวิชัย k'oˆ ve le เบอร์โทรศัพท์ naˍ baꞈ mehˆ 081-023-8842. Teˇ pawˆ k'awꞈ na sheˍ mehˍ, 081-023-8842 le. โทรศัพท์ naˍ baꞈ คุณแพม ve htaꞈ le nawˬ hui caˉ daꞈ leh awˬ สมัคร hpehꞈ ve yoˬ le. Kanˉ te kuiˬ awˬ ti lehˬ, mehˍ aiˉ hpawˇ ceˇ mehˍ le, มูลนิธิพระคุณและสันติสุข k'oˆ ve ceˇ. Hk'e k'o chi teˇ hkui hpaw leh laˇ สมัคร chehˇ ve ceˇ, 15 nyi 1 ha pa January ha pa hk'a gaˬ hpaw leh laˇ สมัคร ve ceˇ le. Chi kaꞈ yuˬ veu laˇ leh awˬ le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ kanˉ ca chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ le awˬ hpawˇ miˇ ma teˇ ca teˇ geh chehˇ a leh kanˉ te gaˇ ve law k'o, le chi teˇ hkui mehˍ aiˉ hpawˇ kaꞈ le hpaw leh laˇ saˍ maꞈ ve ceˇ tehꞈ k'oˆ leh le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawn sa taˇ chi hk'e kaˇ laˇ ve yoˬ mehˍ. Hk'e k'o, yaꞈ puiˉ haˉ le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, a loˬ naˍ hk'aw hawˉ tuˬ ve kaꞈ peu eˬ laˇ ve k'oˆ ma. Hk'e te leh le, k'awꞈ taˍ te chehˇ ve naˉ le hk'e te leh awˬ maˇ gaˬ la heˍ mehˍ. Suhˉ teˇ suhˉ mawˇ shaˍ ve, yaˇ dom shaˍ ve teˇ moˍ a tcuhˉ lo a laˇ sheˍ le. Chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo tuˉ k'o gaˬ la tuˬ yoˬ hehˉ le. Yawˇ kaꞈ g'aˇ hteꞈ te chehˇ awˬ k'oˆ laˇ mawˬ le. Vaiˇ vaiˇ a tcuhˉ te a k'oˆ piˇ ve yoˬ. Lawn k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ hpu teˇ hpaˍ k'o hpu kaꞈ piˇ laˇ-oˬ k'oˆ piˇ ve le. Mawˇ maˇ g'a feu piˇ heˆ k'oˆ piˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o, a tcuhˉ yehˬ hkanˍ laˇ sheˍ le. Hk'e k'o bawˆ sehˉ tuˬ ve awˬ cawˬ mehˍ le. Awˬ caˇ awˬ ma naˬ, hkui tcuhˉ laꞈ tcuhˉ naˬ, cawꞈ naˬ ve le, yaˇ a nyi hpehꞈ ve yoˬ le. Bawˆ sehˉ tuˬ cawˬ le, feu laˇ k'ai hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ cawꞈ naˬ awˬ caˇ awˬ ma naˬ leh le, hkui tcuhˉ laꞈ tcuhˉ naˬ ve chi hk'e ve g'a hpuˇ g'a hkanˍ chehˇ ve law k'o le, น้ำมันสมุนไพรกระดูกไก่ดำ k'oˆ ve chi yaˇ a nyi mehˍ le. Yehˇ leh hkehˇ ve law k'o le, hkehˇ maˇ hkehˇ ve kaꞈ a ciˉ k'awꞈ hto la naˉ le. Hk'e k'o laiˉ g'aˇ law k'o yaˇ a nyi leh hkehˇ la jaˇ k'oˆ laˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o chi kaꞈ le teˇ pawˆ k'awꞈ yuˬ ve laˇ leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ mehˍ. Hk'e k'o le, gaˬ la tuˬ ve neˉ hk'awꞈ paˇ awˬ naˉ 1 ha pa January ha pa 19 nyi htaˇ law k'o le nuˇ awˬ RPDC ceˇ caˬ awˬ hk'aw lo nuˇ awˬ huiˉ cho hpu k'oˆ ve naˉ meh yaˇ awˬ naˉ, nuˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ lo le saˍ laꞈ Beˍyaˍmiˍ le yawˇ awˬ huˉ te leh, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ 19 nyi suhˉ nyi htaˇ cawˇ ve yoˬ le. Nuˇ awˬ miˬguiˬ hk'oˆ Laˇ hu yaˇ pawˇ daꞈ leh hk'awꞈ caˇ kuiˬ awˬ ti awˬ laˬ ve chaw teˇ hpaˍ teˇ geh bon lawˬ la gaˇ ve law k'o le RPDC hk'aˇ awˬ naˉ le nuˇ awˬ huiˉ cho hpu k'oˆ ve naˉ, nuˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ lo teˇ geh bon ca lawˬ la hpehꞈ ve yoˬ. Chi teˇ pawˆ bon maˍ laˇ tuˬ ve lehˬ le, saˍ laꞈ lonˉ Hpiˇliˇmonˍ paˇ laˬ leh bon hkawˇ maˍ laˇ tuˬ yoˬ le. Hk'e te leh, bon lawˬ hk'a peu-eˬ awˬ pon bon lawˬ laˇ tuˬ ve le saˍ ma lonˉ juˇ nuˬ chaˇ kaꞈ laˬ tuˬ yoˬ le. Hk'e k'o program teˇ hpaˍ le รายละเอียด teˇ hpaˍ vaiˇ chaw ve awˬ hk'aw lo Facebook hpawˇ taˆ laˇ tuˬ yoˬ. Hk'e k'o hk'awꞈ caˇ kuiˬ awˬ ti awˬ laˬ leh kanˉ maˇ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o kaꞈ naˉ le, k'ai k'ai laˬ laˬ ve awˬ hk'aw lo kaˇ g'awˬ k'oˍ laˇ ve cawˬ ve mehˍ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ nuˇ awˬ ceˇ haiˇ awˬ naˉ, suhˉ ve hku awˬ le miˬguiˬ hk'oˆ Laˇ hu yaˇ pawˇ daꞈ leh hk'awꞈ caˇ kuiˬ awˬ ti awˬ hk'aw lo laˬ leh suhˉ nyi htaˇ bon lawˬ gaˇ ve law k'o, le bon lawˬ e tuˬ ve nuˇ RPDC hk'aˇ awˬ le huiˉ cho hpu awˬ nuˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ lo bon lawˬ ve kanˉ maˇ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o kaˇ g'awˬ laˇ tuˬ ve kaꞈ cawˬ ve yoˬ le. รถตู้ teˇ hpaˍ cawˬ le. Hk'e te leh taˇ vaˇ teˇ poˍ law k'o saˍ laꞈ Beˍyaˍmiˍ vaꞈ nyiˇ hkeh dawˆ leh awˬ chiˇ awˬ te caˍ laˇ tuˬ yoˬ le. Hk'e k'o awˬ chiˇ awˬ te caˍ laˇ ve hpawˇ law k'o, le huiˉ cho hpu ceˇ caˬ awˬ naˉ le RPDC yawˇ awˬ vuiˬ yuˬ laˇ taˍ ve yoˬ. Hk'e k'o vaꞈ nyiˇ hkeh dawˆ leh sha g'uˇ teˇ poˍ teˇ geh caˇ tuˬ yoˬ. Hk'e te leh liꞈ hkawˇ k'a paˍ kaꞈ laiˉ g'aˇ kuˬ taˍ ve yoˬ le. Maˍ mvuhˇ miˬ paˉ oˇ ve saˍ laꞈ caˬ chi sehˉ le, yawˇ hk'aˬ nyiˇ g'aˇ suhˍ laˇ naˍ maˇ suhˍ le liꞈ hkawˇ k'a paˍ teˇ hpaˍ kaꞈ laˬ tuˬ yoˬ. Hk'e te leh saˍ laꞈ ma na mvuhˇ le, saˍ laꞈ ma na mvuhˇ, saˍ laꞈ caˬ suhˉ hpu leh le RPDC le liꞈ hkawˇ k'a maˍ laˇ tuˬ yoˬ le. Awˬ caˇ htaˇ law k'o naˉ, hk'e k'o awˬ bon lawˬ htaˇ kaꞈ liꞈ hkawˇ k'a leh sheh k'ai laˇ tuˬ yoˬ mehˍ. Hk'e k'o ngaˬ awˬ to le saˍ laꞈ caˬ hkaˇ bon ngaˬ awˬ to kaꞈ le nuˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ lo laˬ tuˬ yoˬ le. 19 nyi 1 ha pa January ha pa htaˇ le RPDC hk'aˇ awˬ mehˍ le RPDC hk'aˇ huiˉ cho hpu awˬ ceˇ. Hk'e k'o kanˉ maˇ cawˬ ve chaw le, g'aꞈ k'oˆ laˇ k'o รถตู้ cawˬ le. Hk'e k'o mvuhˇ shawˉ naꞈ hpawˇ 9 naˍ riˍ hkawehˇ htaˇ taˍ tuˬ yoˬ le. 9 naˍ riˍ hkawehˇ htaˇ taˍ leh, sha g'uˇ mvuhˇ lawꞈ k'aw 10 naˍ riˍ gaˬ la k'o, awˬ teˇ geh caˇ tuˬ yoˬ le. Hk'e te leh liꞈ hkawˇ k'a ve kaꞈ cawˬ ve yoˬ le. 3 naˍ riˍ 4 naˍ riˍ hk'a gaˬ liꞈ hkawˇ k'a tuˬ yoˬ le. Awˬ chawˇ paˆ meuˍ daꞈ leh liꞈ hkawˇ k'a ve aꞈ na tuˬ yoˬ le. Hk'e k'o liꞈ hkawˇ k'a tuˬ ve พิเศษ kaꞈ laiˉ g'aˇ laˬ tuˬ sheˍ hehˉ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ teˇ geh bon hkawˇ na la leh liꞈ hkawˇ teˇ hpaˍ na la leh awˬ chawˇ awˬ paˆ ca meuˍ daꞈ la hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ 19 nyi 1 ha pa January ha pa htaˇ miˬguiˬ hk'oˆ Laˇ hu yaˇ pawˇ daꞈ leh hk'awꞈ caˇ kuiˬ awˬ ti awˬ hk'aw lo laˬ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ suhˉ nyi le bon lawˬ gaˇ ve law k'o, nawˬ RPDC chehˇ kuiˬ le huiˉ cho hpu mehˍ yaˇ teˇ taw hpawˇ bon lawˬ ve cawˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o saˍ laꞈ lonˉ Hpiˇliˇmonˍ laˬ leh bon hkawˇ awˬ g'aˇ piˇ laˇ k'ai tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ teˇ geh bon hkawˇ na la leh liꞈ hkawˇ teˇ hpaˍ kaꞈ ca na la hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ kaˇ laˇ ve yoˬ mehˍ. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ le awˬ yanˇ awˬ leuˉ k'ai maw jaˇ awˬ lawn le. Hk'e k'o awˬ bon uiˍ jaˇ YouTube pawˆ ve maˇ k'oˆ le Facebook paˇ oˬ ve kaꞈ le awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Teˇ g'aˇ teˇ like, teˇ g'aˇ teˇ share, teˇ g'aˇ teˇ comment. Hk'e k'o, hpehˇ yawˇ loˍ ve law k'o caˉ daꞈ la hpehꞈ ve yoˬ le. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ hk'e te leh Hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ awˬ Hehˆ paˍ hk'aw caˇ ve 28 nyi, 29 nyi, 30 nyi hk'a gaˬ caˇ ve ceˇ le. Nuˇ awˬ มณฑลยูนนาน laˇ chaw le ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ uˉ peunˍ taˍ ve teˇ taw hpawˇ Laˇ huˍ hk'awꞈ caˇ leh chaw liˇ vaˇ liˇ pawehˇ lonˉ te tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Chi kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ kaˇ laˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o, yaꞈ puiˉ haˉ le yuˬ veu laˇ leh le k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo kaꞈ chi hk'e maˇ heˆ ceh tiˉ yoˬ mehˍ. Loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve le teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Yaꞈ puiˉ haˉ chaw ha pa bvuhꞈ maˇ cawˇ law le. Teˇ ha pa k'awꞈ htawˇ ehˉ k'oꞈ e a ve law mehˍ. Le 12 ha pa gaˬ ve mehˍ. Teˇ hkui k'awꞈ gu pa laˇ tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ meh mehˆ daꞈ jaˇ neˬ hk'a dehꞈ nyi a ve law le. Ha pa maˇ cawˇ a ve law le. Ngaˬ teˇ hkui nyi mawˬ ve mehˍ. Nawˬ hui bvuhꞈ taˆ laˇ leh le awˬ bon uiˍ jaˇ le a yiˇ te leh hk'a dehꞈ k'awꞈ hto laˇ chehˇ ve kaꞈ 12 ha pa mehˍ le. 11 ha pa maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ bvuhꞈ yaꞈ law le awˬ bon uiˍ jaˇ le. Awˬ lawn teˇ hpaˍ k'awꞈ hto laˇ ve kaꞈ maˇ cawˇ kaꞈ cawˇ tuˬ awˬ pon gu laˇ chehˇ ve ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le. Hk'e k'o, yaꞈ puiˉ haˉ a lo huiˍ jaˇ le. Chi teˇ tcuhˉ awˬ to awˬ g'aˇ shaˉ kaꞈ maˇ mawˬ mawˬ hk'e k'oˆ ma chu jaˇ le naˍ kaꞈ maˇ suhˍ le. Hk'e k'o, bawˆ sehˆ tuˬ ve kaꞈ sehˆ maˍ yuˬ yehˇ oˬ, yuˬ yehˇ oˬ, yuˬ yehˇ laˬ oˬ, yuˬ yehˇ oˬ ceˇ le. Hk'e k'ai le le daꞈ maˇ daꞈ ve kaꞈ ciˉ k'awꞈ hto piˇ a le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le. Hk'e k'o, yaꞈ puiˉ haˉ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo kaꞈ chi hk'e maˇ heˆ ceh tiˉ yoˬ mehˍ le. Teˇ g'aˇ teˇ like, teˇ g'aˇ teˇ share, กดไลค์ กดแชร์ te laˇ chehˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Teˇ g'aˇ le le chehˇ sha cawˬ sha ha lehˬ dawˇ sha ve le December ha pa hpehꞈ piˇ le. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ hk'awꞈ caˇ ha caˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ha lehˬ ha k'a teˇ geh k'aˬ hk'eˆ pawehˇ te ve awˬ hk'aw lo g'a ha lehˬ tuˬ awˬ pon le chehˇ sha cawˬ sha g'a tuˬ awˬ pon a shu yawˇ awˬ to yawˇ yehˬ k'a htaꞈ kaꞈ hk'a dehꞈ nyi haꞈ shaˉ mehˍ. Hk'e k'o, yaꞈ puiˉ haˉ chi hk'e maˇ heˆ ceh tiˉ yoˬ. Teˇ g'aˇ le le zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ chehˇ sha cawˬ sha leh le G'uiˬsha awˬ bon naꞈ leh haꞈ shaˉ piˇ awˬ bon uiˍ jaˇ.